كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. هذه المرة الأخيرة يا خوتي ال live، الانترنت عندي ضعيفة ما حبش هذا. إن شاء الله برك ما نقص الحبة نلقاكش واحد ولا وحدة نهضر معاه نقول له بوتفليقة مات والله. هذه وقيلة مرت سعيد بوتفليقة. Bonjour. Oui. Si tu as besoin de sécurité, Donc moi j'ai rendez-vous chez le docteur. نقدر ندومونديها، ما نعرفش نهضر français مليح. نرجع ال live، الانترنت عيانة شوية. Marqué quelque chose là-bas pour Bouteflika ou non? Pour le président Bouteflika, marqué quelque chose là-bas ou pas? Non? Elle est morte, je pense. Elle est morte, je pense. Bouteflika. Oui. Ouais. Tout récemment là? Ouais. Elle est morte. هاي الدراهم كنبداوهم يا خوتي. عييت انايا، راك عارف الانترنت تاعي عيانه شويه تاع les agences كيريكوليه. من بعد ان شاء الله نسقسو هاد الفرمليه درك. عبد الوهاب كيفاه ندخل؟ وين نروح ندخل؟ تحوسني نباصي دوك نحاول كش ما نسقسي باه هنا في الدخله نكونفيرمي ان شاء الله، نعطيكم الرسمي ونروح نرقد على روحي، نحبس ما يديروا لي مشكل. والله هذا تاوعنا وقيل هذا. يا خوتي راني نستنى كش ما يبان. عندي الانترنت عيانه شويه. يا خويا وين ندخل؟ الحاله مدجه ب l'agent sécurité لهيه و واحد قال لي كي ما تهضرش ال français على راك ثما. يا سي محمد انا نهضر الالمانيه والسويديه وكذا، ال français ما عندي ما ندير بها. والله واحد ما حاب يخرج من البلاصه من خلاف هذا المعوقه هذه. نلبس طابليه تاع طبيب. لا بصح ما نبانش طبيب انا، راني نبان escroc. يعني تبالي بالك نصدم من الداخل يا خويا، تبالي من بعيد. الا راكم تشوفوا في ال live راه كاينين جماعة تما، كاين داخل قاعدين من هذاك الباب الكحل، ماشي الباب الكحل راهي ظلمه تما شوية. يا خوتي واش راح نقول لكم، نروح نصدم دوكا، نروح نصدم ونشوفو. ندوزو العربيات، هاي خارجة هذيك المرة ان شاء الله دوك نهضر معاها ونروح. اي دارت. خويا المحنط normalement مات صاي، حنطوه وداوه وداوه. سبيطار تاع هذا وقيله وليدهم تاع واحد. Je filmais pas. Mais je filmais pas, même pas. C'est moi, c'est mon sketch. Je parlais avec ma famille, quoi. Avec le téléphone, vous restez là, vous n'avez pas le droit. Mais quel droit? Je filmais pas. Non, monsieur, je veux dire, vous n'avez pas le droit de filmer ici. Ben non, je filmais pas. Mais, désolé, mais je filmais pas. Vous faites quoi ici en fait? Ben je fais rien ici, j'attends quelqu'un. Et là, je vois que vous êtes en train de filmer. Ben non, je ne train pas de filmer, le gars. Non, vous pouvez couper s'il vous plaît. Ben non. J'ai coupé quoi? Mais je suis en train de jouer avec mon téléphone. Non, coupez s'il vous plaît. Ben non, ben non, désolé, mais je filmais pas. Coupez s'il vous plaît. Ben parle gentiment là, coupez. S'il vous plaît, coupez le téléphone. Mais je coupais mon téléphone, mais je peux pas, mais si je parlais avec ma famille. Après, vous sortez dehors et vous parlez avec votre ami, c'est pas ici. Ben non, je peux pas. Je suis en train de parler avec ma mère. Ma mère, elle est malade. Vous sortez dehors et vous parlez avec votre mère. C'est pas ici. Vous n'avez pas le droit. Ben non. C'est bon, j'ai pas filmé, regarde. Monsieur, s'il vous plaît, vous sortez dehors et vous parlez avec votre mère. Vous restez pas ici. Excusez-moi, pourquoi je n'ai pas le droit de rester ici? Vous avez mais je suis dans la salle. Mais je sais pas comment ça parle gentiment ici maintenant. Vous allez sortir dehors et vous parlez avec votre mère. Ben non, si, pourquoi c'est pas. Ben, je ben non. Est-ce que